Gospel hung lutna kum 100 val ta atiuve. Mipa te da insung cheh a kisemtup gam tave. O kei sohpa, hoiya vaitham nalai nahim. Na theivon choi ten ka ngah jing nalai uve. He Pa, ka chung le na von choi ten gel o. I Pakai in insung semtup din na kou ve. Vaigei le song le chun pana um nalai Pathen milungsetna seijou lou ichang uvin, jan nilhah lama kimanchah nauva pat in Pathen in alungsetna thalim noi umpi uvin. Tujan jan koi choldo nauvin, Pathen in kholna veng nateng le insung insunga kikhom insung mite ho jouse jong damna eipeuvin. Tuni jingkah Pathen thangvah thei dinga, amaicham ding ivel kit thei jeh uvin, phat pha eipeuva, achungnungpa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Bible chang khat hin sim inge kating, kahin sim jou teng le taona hin nei inge kating. Chujou teng le, tuni jingkah phat mang ding, taona lamkai pu in phat mang lah pai ding tai. Psalm number 3 chang 5, keima ka um in, ka imu jin, Pakai jin eihoidam a, eivah jeh in, ka hung thou kit e, Pa Pathen thangvahna pe cheh utin, keima uvin in taona hin nei inge. Lungsetna le ngailutna a dim, ka hinnau le ka damnau, He Pa, na phatna kidang tah le na lungsetna kidang tah nei musah uvin. Jan lhah in na maicham phunga na thing loupi tah kana ngai uvin, na vahchoi la ngei tah kana sa uvin. Hitoh kilhon chun Pakai, tujan jan kho neipeh u, imut na neipeh uva, damsel a jing khovah pha neimusah uva, tuni jingkah jong avel a na maicham phung kavel kit uva, na thu a chan nei thei ding le Pakai na anga kisunem a, ka taona diu phat ho kamu thei jeh uvin na min loupi ka thangvah uvin ahi. Ngai a kisa ngai lheh doh Pakai Jesu Christa mina na koma kahung tao ahi. Jingkah pha. Jingkah pha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Bye bye. Bye jouse. Hallelujah. Amen. Pathen bonchan Pathen tahen. Jingkah khovah pha eipeuva, ahin Pathen thangvah hen lang. Tuchun takhom hi, kei jong pang khat na hin, akuri lang na phatah ve. Tah le jong, Bible chang jong tamtah in simdoh ding jong tahsan um ta. Adeh tuni hi, kei hi, ma jo teng le, pol langa hi, Yangophai a hi, youth camp kadal ding ahi a hi. Tuni a hi, jingkah chi jong kidal thou ding ahi vanga. Insung mi taona chu kangai jo hi a chu, kaphat ni, kolang chu, kikhui jong le ho pu ta chu, kahung hin. Kei lunggel chu le chu Kei ngaito dan a chu tun ha na sen na. Kalung kichim in ahung sema pat in chu. Kei lunggel ahi. Ahi, tun ha na sen chu program kana la uve. Hia chu tun ha na sen hi hung hi me thei ahi ati. Ahile, hia chu tun ha na sen a chu program kana la uve. Ahile, tuhin, phat mo chu neo khat dang chu kha yet mi ahile. Hijongle, anu chakhat. Hijongle, kijao jing ngan tai ka um mai. Ka kipah mama in, insung mite ho. Hitabang taokhomna, program in um uva, apu bin chen na lam jongle, jao thei a ka jin Pathen ka thangvah e. Taona kiti hi, min abol thei tah u khat lama, Pathen natoh kilhon tah ahi ti hi, thupi hi atoh kilhon in. Insung u, phung sung u, gam sung u, politics ho, ahilou ahile, haosa ho, asuhtoh thei lou phat uva tua hi, eihon taona lama i kipat u ahi, hiche, ana phat a, Pathen thua i holna u ahi ti hi, koi doh ding chu ajan jong ave ding Pathen thangvah in. Amen. Lai teni lama, nana gun ho jong hi, cho hi chi pi ding ho, kei jong nana gun ka, amen. Kei jong point 10 ka hung gu hi. Aya ho, chule ya ko me ta, aya ho hi, ta chi ho ko me hi. Chule, taona hi, kei jong ka hinkhoa hi, taona hi kilamkai kahi. Chule, taona CPF kiti Christian Prayer Fellowship hi ka loi mi thum toh kana phudoh khom ahin. Hiche taona a la hi, tuni a hi, mi chom chom a taona hi ahung che, keu pu sep toh le kimang khom in. Tu chunga speaker pa hi, khatvei hi, CPF a hi, Moreh a hi, taokhomna chu ka thusei a kana bol ahin. Aban kit le, mun ni mun thum tobang a ana kikou ve. Ama jong, hichea hin chun Pathen in, hiti chun, ana toh ho, ahilouleh, a Pathen thua kimanchah ho hi, hiti chun expand ho hi, mi ho he, hung um jing e. Ahi, khatvei hi, Mr. Nai dinga chu, Moreh a, taokhomna kana kai ho ahin. Hiche ama jong, hiche CPF a konin Pathen in nasatah in gamsung uva, khangdong tamtah jong mudoh in, chule, hiti ham, gal laitah in jong, hiche Saikul lang jong hi, CPF election team jal a hi, gam u hi huhdoh a anung ti ding ahi. Mithemte ho, ahilou le, mo le nei lung nao chapang ho, enkol tao le jal a hi, i gam u hi na kihuhdoh ahin. Hiche gal laitah hin, hilang, hichelang area toh, Sita toh, area toh, hi, gospel election hi, ho, naote ho hi, kana pui uva ta chu, boina mun tah lah a hi, kana che u hin. Hiva hi, hiche lang pha ngai si ni ngai ni, jang mo, hiche pha kilang hi, a pui ni se. Hiva hi gospel election hi mo hi, khatvei hi, jang me ka kimen pet uva hi, me mate ho hi, jingkah lama hi, bu kha uva. Ahinla chu nilhah a, ajan a kimang chu, ajingkah a thilsoh hung lhung pai. Hiva hin taona jal a hi, khomi jong tamtah Pathen in eihoidam uvin. Akidan tah khat chu, Assam Rifle ho hi duty post ho hi lhang dinga hung u ahin. Ahinla amaho hung lhung tauleh, ahinla amaho hung lhung kitoh cheh. Langa hung ahin pat nasat diu a chu, Assam Rifle ho, eiho, duty post ho, jouse lhang dinga hung ho loi chu, langa thal hung masat phat na chu Pathen in, i taona jal a chu, hiche, amaho, eiho langa le pat khen a ta chu, khomi ho toh, gai ho chu, na chu khom khom a, kikap tu kit e. Pai, koi na hi, taona ka man lai tah in, naote ho chu che lou tah in, adan hi, thilsoh ding ding dan hi ta, kei chu jel lou kahi. Kei chu hina chu taona ka man jing nalai. Ahi, kisa chi mase chu kapu hi, kapu chu si ta. Achi le leitu la koi, leitu la pha, la ta kha ama chi la ta. Ama si si chi. Pha ni chu ke bang ko ko ya na ko lu ko pha la chu. Ka lu ma le be se ni. Ahile, mi ho le jao chu. Koima kamu ta. Koi koma chu khat te chu. En kihou mi kihou cham le na. Kila ha ta mi jam che. Ai che ba chu. Cham ko khat ka kit na te chu. Ahung a khat te kisa khat ta. Ahile bang he. Ka lu ka pa. Ka ta le ni. Chani, wen, ka chu san lu pu le ka cha pa. Ka san lai chu, ka ni le ka ni ka ni si ke. Ka ni ya, ka ni ya, ni ma wa ni ni ni. Ai, ka ni si ke chu, chu ka chu, ka thi ni. Ilim isim lui a, lunglhai ding ahi, ti Jacob in chun. Kong ti gel le. Kachi, tamjoh hi taona jal a, jong hi hu toh a jong hi. Hichu, point jong hi kai talou ding, phung jong ho talou ding, ti a gamsunga kilona khat ana hi. Ai, pu su ho lou diu hi. Hahsa tah tah, tao ding, ding pu hahsa tah ding, ti na pu ding. Hichu, chai hi kana tum. Pathen thilbol thei le kidang tah lai chu, taona jal a hi, tamtah hu toh a ni ma hi. Chule, vai, kidang tah, kidang kasa pi khat chu. Action team ho tour kahung chi, vasa la ka chu, lai mu kon be ya lai hi, hotel ho, tang ka le ka. Ba chu, team hon sa ko. Ka sa ro ni ba ni ta ko ka ma ni, hotel ni mu a ni jo, chule, yo a ni jo, ta ko ka me. Hiche taona kavet chun, ani nu hin BCM ta ahi hi. Hiche lai hi, Reverend Pastor Evangelist, chi tu chi tu va, Charona, uma ahi va, koima chan taona man kha lou. Tunia hi nang hin naman kha. Ahe nei hi chi ahi, tunia hi, na Charona mi kara le ta. Ahile, kei jong chun, O Pathen in chan geiya eipui nau hi, hilai a inu jong hi ana manchah hilou, kati kipa kasei. Ahi, choi kagel teng le Pathen loupina tamtah kamu e. Kei jong hi kapengthah a kona hi taona kipat kahi bouve. Achu kana tao kapengthah kit lai hi, la kisah jong le, kilam, kilam, kilam hi ni. Houbung la kisah jong le kilam, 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 kilam. Mi ho hin, ahin polo, lhagao bu ho kiti. Ahi, kei jong chun, abu thim kana du lel he. Abang le, taopi te, abang le mo chun, amang pu ju jo, isa ko. Kei chun amo sa ko ta kan. Pathen thu nei hi, ahi, Pathen in achate ho hi, kiumpi uva, tuchan te Pathen, ahampi a, athua eipol ho hi kagel teng le, kakipah mama jin, insung taokhomna jong hi agihbon ahitai. Ajeh chu CPF taokhomna ho bou hi masangin insung thu nom lou hi gal thu ana hi jeh a chu nam pumpi level a, ajong chu anam seh seh ding a kibol lou hi. CPF ana kitupna hi, eiho thinglhang mi ho jouse, ahithei a isopina ho kisan a hung thei ding ana. Pona Christian jouse. Chule, amei hijongle, akoi hijongle, pot chang keiya dinga ana kibol. Ahile, chun, alamkai ho hi, eimi leng leng in ana kihi chun, ami, jao tah a, nao kitong ding pa chu, kitong thei talou. Ahile, chun, phat chomkhat hi, kum nga kum gup jou, kan pu jou in chun, lamkai ho kikhel phat in kei jong further study ho, mun chom chom a kahung potdoh le. Chu, a CPF hi, abana ana po hi, ana pumit de, tuhin kithodoh thei tapoi. Chu, tu masang ni kum masang ni chun, ahile secretary pa chun, kakoma, apa ho jouse, nei jouse. Kakoma hung sapin tua hi, ken jong alona hi kahe tapoi, nangin athah a avel a napoh kit ding ahitai ta. Ahi ti, alamkai kahe ngam lou hilai ta chun, mo bol jeng lou ahi ti thil a. Ahipoi kei hi, houbung dan a jong disciplination hi kahi tah jeh hin, hiche hi kapoh thei lou ding ahi tah jeh hin, nangma jong founder secretary jong nahi jeh a chu, nang khut a kahung lelha ahitai, nang koma kahung pat ahi ati. Hichun committee ho chu koma kana nei uvin, ahile Chakuri chun amaho jong chun, ahipoi tua hi nangma ma napoh lou va ahile thei lou ding ahi ti. Ti, eiti kit uvin, eijo uvin, ahile Chakuri a hi tua hi, kapoh uve me. Achu, masa tabang kibol doh u ta mi. Cha chu, achi dinga mi tamtah in kithei u ahitai. CPF a kona ga hi YPF ahin, SPB ahin, chule taona a chu Gospel Society ahin, kona hi tamtah hung ga hung phungdoh ahi. Tuchan in, ai, apa ai, anu hi thi a, ana ma achate ho hi hin tong ta. Ai, ba kipah na hi. Hiche CPF jal a hi, Thangkanphai CPF, ana kibol thei lai hi chun, hiche va hi SPB in pedoh ahi. SPB in phutdoh ahi, OFC bou ahin. Ama hin, hiche va CPF taokhomna chu speaker a kibol ahin. Ai, Chakuri a taona thah dan, taona nop dan chu, ama ahin geldoh ahi. Hiva chu ni thum kitao ahi. Twichang kilom lou ahi, chachang kilom lou ahi. Pathen eipuinau chu lai chu mi tamtah. Mi kimkhat loi chu, action team a nangte ho chu, koi behseh jeng, kana kilol tai. Jong chu nei lou ding. Kono na tahsan to, tahsan le kichen to kun ti cha ni jong le chun. Jona le kiti nei lou ding. Kei saopi nei, ni 25 kahung tao kha ahitai. Gal lai tah chu gamsung kavet nai le, kaloipa hi katao khom le, kakimanchah toh kakou le. In khat, mun khat a hi, kium thim bibi a kitao nai le, chun kale, ahivanga, atol chu kikou hi nalai. Hichun kalan ta, ni 25 hi, pa kamitku thu ta. Kei kajou tapoi, pa in amai. Kajou neng, en le jing ta. Ken, ni 30, ni 30 dinga kajou lou ta. Katahsa jing ahi chu, akipah toh thusei kakikop phat na chu. Ahile ama chu, in jui mei mei jeh a chu. Ama chu, en bol a taona pat chu, nasa kasa in 30 bol a ngol chu. Ama chu tahsa keu keu kihil. Tahsa tahsa na. Kei tahsa na sanga ama tahsa na lim jo hi. Chu, atao pupu le kap ji. Atao pupu le kihil lou ji. Mihem tamtah seh ahivanga, ahinkho chu ama jong le khel lou. Chu kagel a hile. O, kei, Pakai nangma nungjui tah, nasoh dinga tipil opa bou. Kei tahsan na hin hiu jou lou ham, katahsa na lou, kasung na jou lou ham. Ahivangin, ni 25 hi, kajou lou hi kakigel le. Hat kakisa mama jeng tai, kakipah e, ichan hi, nangin kathangvah e, kati. Chuchu, chulai tah chu, sung sang a, Panian phai dang, chulai, kiham, Kulang khu, kulang thinglhang sese, kachup mai chu. Ahi chu kuma chu, mi khat a hi kilometer 30, 40 kichu, khu le khu, kapa gamla thei. Ava chu, kei kana kha. Ta tu nin chu. Kei jong hin sot ta organizer kana pang in, financial secretary time di kana pu in, ahivangin, a time di nei kapu tapoi. Time di cha nai ka, ahivang kana ha hi ta. Hichu Gospel Action Team hi loite ho, khopi ho hin, ai khat behseh lou phat na chu action team ho, phatah a pu di, phatah a semtup di, khangdong hinkho hi, phatah a semtup di, hi kan tup dia chu, kan sempi. Ahile tun Pathen jal in, hung kipan kit in, Gospel Action Team jal a hung ga tua jong hi, he hi Pastor Seiboi ahi, chule Pastor Lemang ahi, chule KBC a jong hi Pastor ho tamtah ahi. Abana CBA a jong tua Pastor Peter Thanglun ta na. Amaho jong khu, Pakai jal a chate ngen ahi ta ve. Kei mi, kaloi ho hi, chate ho hi, Reverend Pastor kai gam ta, kei hi, Evangelist a kichai kai ta. Ai, loite ho, pa, ai pui. Pastor ordain kila tan, jila nei tan, sa nei tan, ti. Evangelist song kahi u he, kati. Hia chu evangelist hi kathi pi. Kapen thah nia chu Pakai, lamthip na nei sol in kana ti. Kati, kakitepna pa chu missionary a nei sol in kana ti chu. Ahivang Pathen pha asah lou kahi tin. A missionary a kipedoh ding pa chu, missionary a dinga hi, hiche Kanpetlet lang le Chingdam langa khatvei missionary a hi, missionary a che jong kahi, missionary ho kithopi dinga chu kana che le, alha ni le thu lhing lou la course pai ho eimet pai u na. Jail a chu lha ko kachen kha. Cha kipat na chu lang kiche kit ta. Kahung doh kit. Hichun missionary hi ka talent ahipoi kati. OM chomkhat ka um chu kagel ta, OM a nunghak nuna ho. Tia outreach ministry a kache uva, kei chu laiya chu ibol thei dang umlou jeh a chu, kong kiso ahile uva ahile, dance ho kabol ji ji uva, mi ho pan Pathen thu kasei. Kei chu, kana kimanchah nau ahile, koilang gam a kimanchahna chu kahin vet na ahile chun, igam uva hin, hiche tobang khat hi kibol doh le, ti chu kana gong e. Ka loipa Lalrinlian chun, Komun CPM athum vei chatna a chu, nungah gol nungah challenge kana bol uva chu, vau kipil um ho chu, Gospel Action Team ta hi, kahung kimin bol uva cha kona chu, kut kahung che uve. Hichu tuchan hin kiche Pathen phasah, tukum hi kum 25, October tarik 1 khu Silver Jubilee kaman le ahitan. Ahi, ati, hiche Gospel Action Team jal in jong, eiho insung mite ho jong tamtah Pathen natong na. Ahung kipedoh thei in, tun mu thei in tampi aume. Tua hi, USA lama jong hi, doctorate sim, USA lama jong, Pathen natong mi thum tauve. Tua hi, na taona jal a hi, ti hi kaphongdoh nom in ahi. Pathen natoh chule, taona ga themchat ga seidoh nom in tin, taona thulam dol a chu. Tuhin, taona i pe nom hi, in thipi diu hi. Hilai a hi lamkai ho nahin gon u chu. Hiche taona lekha nanei soh kei uva. Nanei lou na. Ken kahin phondoh ding tan, kahin phon ding hi tin. Ken kagon toh, lai toh, kahin hal be be le tai. Kaphat hi. Pung 7 makhai, pung 8, pung 9. Kaphat chat na kanga le, pung chat na ipi le. Tua hi, amasapen a hi, Bible chang khat simdoh inge katin. Psalm number 125. Chang 18. Psalm number 125, chang 18. Pakai chu ahenga taote kom anai jin, atahtah a taote hi anai jin. 18, 19 sim ke. Ama gingte deichat jouse abulhit in, ataonau angai in ahuhhing jin. Chule Gospel Mark bung 11 chang 24, 25, hiche chu ana kivet uvin lang. Hichea, tunia itao khom na ding hi, eima mimal cheh chonset ngaidam thumna le Pathen thangvahna, minu mipa nungah gollhang kineosahna le kisuhnem pumin, chule mitlhi pumin, tilsun, tahsa kisugeh pumin, kisempa anga kipelut leuhen, aman eisat ding u ahi. Kei gon hen, tuchung chenna VIP taokhomna hung jouse, Pathen henga kilhanthengna le eima changcheh Pathen angsunga thum dia kipehthengna, kochanna, taokhomna, insunga taokhomna mang thei a i um jeh uva kipa thuseina toh achaina ahi. Amasapen a hi tuchunga hi tao dinga i hung um na. Atah tah tao dinga i hung um na. Hai. Hia chu Pathen angsunga kipehtheng masat angaiyin. Pathen angsunga kisuhnem angaiyin. Taona hi mo tao tao a lolhing ding ahipoi ti hi alou ding. I lungthim uva, i lungmin uva, i lunglai uva, ama angsunga chomlut mong mong a i kigel uva, i tao ding ahi ti hi ka phondoh nom ahi. Chule, chulai a tao dinga i umna uva hi lungthim u, lungthim theng louna, lunggel louna, koi tabang lungdouna nei em, koi toh kitohmona nanei em, ti chu. Gotpha bung 11 chang 24, 25, sim thei le chu na hung ding ahi. Hiche a chu kati ahi. Tao, na taonau chu na musa ngaito leu chu na mu diu ahi, na. Chule tao dinga na um phat u le, itobang na lungdou u jongle, na ngaidam diu ahi. Tunin, eiho insung hi, Kuki nam mite ho lah a hi mi upa pen ihiuvin. Ipi tile eiho hi, thuboi laboi lah a dinga jong hi, thutan theilou, vaihom theilou a i um tauve ti jong hi, i geldoh diu ahi. Hia chu, upa chonsetna ham, eiho chonsetna ham, akhangpi kisuh lou hi vang, khangpi kisuh louna jouse suhtan ding, sahtan ding, bohtan ding. Athah Pathen eilamdoh kit ding. Mi upa, mipa te hina. Pathen in phatthei eiboh uva isuhkhel nau, ingaidam thei nadiuva. Chu jouse a dinga hi taona nei diu ahi. Lungthim Pathen anga kilhanna, chule ama dinga kipehthengna. Chu. Sei hi hilchet nailou va, hetsau ahi ta. Hi, atah tah, atah tah tah hi. Ka chunga tamtah hi ngai hi ahi, eiho jong tunia i tah, atah beh beh thum diu hi, ti hi ahi. Na thi ding pon chakhat in jong, na accident mun ding chakhat jong, na tahsan na, chan khat jong Pathen angsunga, na seidoh man ahi Pathen in, asah in. Kei jong, ka thi ding dinmun a tamtah ahi Pathen in eiumpi, eidinpi ahi. Galai a, Marriott na suhcha kiti jong chu thil mai hilou ahi. Ahi chu jong hi Pathen in ka taona chu, ka lungthim a lunggel thei ding eipeh a, aban teng le, hiva ka taona pa jong chu, neocha khat ahi vanga chu, chang khat chang ni mal khat ka seidoh vanga chu Pathen in hilai mun a eihuhdoh thei ahi. Choi ka gel teng le taona hi aloupi in asangin, hiche a hi, hiche hi keiho tu chunga hi, i insung diu. Adang dang ngaito poute, mun dang dang gel poute. Nang le kei, tunia i taonau, ahi te tamtah i, tu chunga tamtah tao i nei u hi. Hiche i tao ho hi, lolhin theina. Pathen, van Pathen in, mi lhei peh uva. Van Pathen in, pohna eipeh thei le nei mo vin. Eiho kisim him masau te. Eiho, Pakai angsunga kipe lou te. Tunia, kai te mu, amasapen hi, chu, geldoh kati uvin. Bonchang kei uvin, Pathen anga, kilhahna, taona nei u te. Tao chai ding hi, tao chai ding hi, kan koi suh kei ding ahin, tuchung speaker pa in, mipi hetthei ding, tao chai ding, tao chai pa lai ding. Kahung kipat uva kon tuchan geiya, lam chom chom a kangaichat kathumna ho jouse, keima ho setna sim jou lou ngaidam a kathumnau phatthei boh peh diuva, ka Pakai Nazareth lamkai ngauvin, ama chunga kipa thu seijou seiyuvin, ama jal in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ama jong Pathen thu jal a mun chom a kalsong doh kit ding ahi jeh hin, ilah uva jao hung jou lou ding ahitah jeh hin, tuni kalsong a mun chom jot ding ahitah jeh hin, kihom tho lheh jongle, Pathen thu mama kalsong ding ahi jeh chun insung miten akigel khom in, committee in ama hi lampi twi kha chetona dingin sum themkhat kalah pon diu ti, Pakai mina in lahpeh diuvin, tin na ka ti. Tua hi taona session nina ihung lut diu ahin, tun mipi jong ito khop diu ahitah jeh in, la khat sakhom u tin ibonchavin, la kong bu la khat bol uvin lang, la khat sau tin sa chai chai ule, phat nung ding, Reverend Pu Lalin phat nung ding pai pai ding tai. Mipi. Jingkah pha. Pathen loupina chang hen lang. Pathen in jingkah khovah hoitah eipevin. Jingkah pha eipeuva Pa Pathen hi thangvah u, thangvah dinga lom ahi. Pathen in kum 2017 hi kum bulpi a kipan in eihin pui uvin. Tuni hi April tarik 20 ahitan, tuni chan gei hin Pathen in sate hi alungset in eihin pui uvin. Ningkum 2016 chu kum bulpi Pathen in kum bul eipeuvin. Kum bul hung lhun lhun in January tarik 4, jingkah khovah thim thim in, khovah masang tah in, ling nasatah in akihon in, pha hon in eihon. Ibonchauvin aphat mo le alungthoi soh kei jong i um mai. Ahinla Pathen in, chutabang tah chun, kichatna le tijatna kimpi kihon, chutabang a nasa chu eipe pouvin tumasang in. Ahin chutabang dinga jong chun Pathen in achate ho hi lungmonna eipe uve ti hi kisih in. Press a Meitei ho khat kakimuto pin, Meitei pan asei. Vaipo, tuchung jing ho chu itona bel vang ati. Christian tahsan chate a dingin kichat tijat hitheina dinmun hi jeng jongle, keiho hi ka Bible uva hin ling kihot ding ahi ti Pathen thun ana seisa uvin. Hijeh chun hiche laiya Pathen thu Bible a ana umsa ahi jeh in, Pathen aw ahi tin kalah in, kichatna ahi vangin kalung among e, ati ahi. Nangho tabanga aw chat ding, nangho tabanga hi vang aumpoi, eiti, Pathen kathangvah e. Hijeh chun kichatna le tijatna jeng a jong hi Pathen chate a dinga hin lungmonna aume ti kakisei e. Hiche ni jingkah a chun, kho avah vah hin, houbung miho dingin lekha khat kasei in, nilhah teng emergency kaikhomna um ding ahi, tin, Kuki na kai dingin lekhathot kasemin, chowkidar pa kahopsah in. Nilhah hi mi tamtah houin kai mi hilou vangin kakai khom in. Chuche chun, second 15, 20 kah sung sese ding kihot sunga chu, itobanga hinkho naman am, itobanga hindan nanei am, Pathen in ipi nahoulim ti am, testimony isei diu ahi, asei nom chen in tin kot kahong in ahile. Nupi ho jong, upa ho jong, asei nom chen, athanom thei le thei. Aseina chun, kichatna thei ahi vangin, lungmonna Pakai a konin lungmonna kanei e ti hi abonchan asei soh kei uvin Pathen kathangvah e. Chuchu, kei umna houbung sese hilouvin, eiho jouse chunga hi chuchu aum ding chu kakinem in ahi. Chuche hin ken kasei in, lim akihol lou sangin ahung kihol chu aphachom e kati ahi. Ahinla mun khat khat na chu mithi jong aum thou e. Ahivangin gamdang a ding chutobanga kihotna chun, gamdang hen lang hile chu sanga nasa jo chun mithi mai thei e. Igamsung uvin houin asuhset jong aumin, in asuhset jong, bazar mun dunga asuhset jong chu aum nai. Ahinla, tahsan chate a dingin vang, Pathen in tahsanna hi eipuidoh dehpeh na, thil khat in ahung kilang ahi. Chuche chun, ken ding ahung kihol a, chun, hapta khat crusade kibol a min testimony apeh sangin, second 15 sese ding hung kihol a testimony ti chu mi atam lou ahi. Chuche hin Pathen, khatvei vei jongle Pathen in eisuh le cheu kamu. Pathen kathangvah ding ahi. Tukum in vangin Pathen in tuni chan geiyin hahsatna le boina behseh eipui pouvin, tukum a kihepen tah hi, phalbi kichai thei louva jingkah, nipi laitah jong jingkah in adap dap jeng uva hi, hiche hi thil kidang khat a eipui ahi. Hijeh hin, ipi a, ipi hung hung ding ham, imau hi Pathen chate hijongleu hen, ihe tapouvin, leiset miching mithem ho, thil scientist hon amu ji nauvin, ahinla eiho a dingin, Pathen in imauva ipi hung hung ding ham ti hi, Bible in vang, jinga ipi hung hung ding nahon nahe pouve ti hi, Jacob Bible a eisei sao hi jeh in, Pakai a ingai jing diu, idin jing diu, ti hi eiho a dinga dinmun pentah chu hi ahi. Hijeh chun tu jingkah, jingkah, ikah mu hi, jingkah pha hi, tia sei thei ding chu kilom mong ahi. Ijeh inem tia ahile, kho hung vah jing intin, jingkah kho hung vah jing ding ahin, nikhat vang chu nang hi, mi jouse jingkah kho hung vah a hung thou cheh ding ahi. Eima vang hung thou lou ding nikho hung. Mi jouse jingkah kho vah hung thou intin, nang vang hung thou talou ding nikho hung ding ahi. Donghel insung taokhomna hi Pathen in pha asah le, kum seh hung kitao intin kum seh le, hung lhung, hung lhung jeng intin, nikhat nangma nahung thei louna ding nikho hung lhung ding ahi. Hijeh chun jingkah kho avah a, ijing kho thei ding pen a hi Pathen thangvah a ding ahi. Donghel insung taokhomna kigon thei a, itaokhom petpet uva hung jing ho hi, ahampha u ahi. Ahung jing thei i pet uva hung jing u ahi. Nikhat, ama chu ahung thei tapon, ahung tahih, hung kiti nikho chu um ding ahi. Hijeh chun ihung thei pet hin, thanom tah in hung jing jing u hite, ti Pakai min in kaga sei nom e. Ajeh chu hinkho kiti hi eiho a, eiho a ahipoi. Eiho hi, insung mi, inneipi a ham kiti ahi. Inneipi jong chu eia ham kiti ahi. Ichate a jong chu eia ham kiti ahi. Ana hilou ahi. Eiho jouse einei uva Pakai ahi. Ama chu ihiu ahi. Ihinsung pet uva hi, ama lung ito diu chu ngai ahi. Ama thacha nai to diu chu ngai ahi. Ahinla, aneipa chu khat um ahi jeh in, ama lungphaina hin koiman diu thil kiti chu ahi. Phat sot tah kahin lah louvin, chairman pun minute 30 in peh ven kakipah e. Ahinla pung khat kah hijongle kholou ding ahi, hijongle in peh ve jeh in kakipah e. Ama chunga kipa thu kahin sei e. La khat sao hitin, Kalungsung setbuh nemsa chu nahinkho in sei. Asunga hin o Pakai nang jeng. la dei chet a kipon uvin lang. Hiche la chu, kikhopnau lungson in bonchan dingin kipah tah in ana support. Pakai hingjing Pathen, kachonsetnau thisan bang jongle guh bang banga navansah a, sandup Jesu jongle kelngoi mul banga navansah ahitah jeh in, O Pakai, namin kathangvah in ahi. Chomcha hin nathu le kataonauva kakilamkai na diuva Lhagao Theng tah in kalhahna hin tongin tia, eilhandampu Jesu mina kahin mang ahi. Amen. Ningkum in, Phuleijang a taona ina mang uvin. Taona lamkai in, lamkai hon lhasam pen hijongle eisuh le lou jiji uvin. Ningkum in jong kahung in. Kum 7 a kipat in 12 chen taona lamkai in kading jouvin. Kadinna lah lah a sot pen in kakingaito in, kum 5 sung kadin jou jeh in Pathen kathangvah in ahi. Chuchun mi 300 lang iding uvin, nom jong nom in. Tuhin, ima uva hin, lamkai hon thilgon themna a kipat a, itaonauva kona hung lolhing thei ding ahi ding ahile, asom veisanna, Memorial Stone jong tun ding ti tohgon lentah anei u ahi. Hijeh chun tuni hi, hiche thilgonna a dinga chu tuchung hi thil thupi tah hi dingin jong eingaito in aumin. Asom veisanna ihin bol diu hi hetjingna song khat jong tung hite ti chu lamkai hon lungthim a aumin. Achutia ahile tuchung kikhopna hi thil thupi tah hi dingin, tohgon neina ding le thulhuh semna ding hung hi dingin kangaito. Hijeh chun tuchunga kahung jao phat jong hi kakipah in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Taona item hi program a um dungjuiya hi serial number 1 le 2 ti lah ding ahi. Doctor Kun ahin la tai. Tua hi 3 le 4 hi ken kahin lah ding ahi. Taona item hi get bou ahin. Hijeh chun lom lom in kimangcha u hitin, lasa dingin naote ni jong kahin temin, jou teng le kahin kou masah sah, sa masan tin kahin kou nunung nung in san kahin tin. Pathen thu toh kihonin taokhomna in che lhah diu Pakai min in kahin tin ahi. Phat masan, taona thudol a thucheng themkhat kei jong kasei nom in, taona masang uvin. Bible chang kahin sim nom hi 2 Corinth bung 9 chang 4 hin sim inge kating. Hichea kipat in thucheng themkhat houlimna kanei nom in, chujou teng chule taona lama ina lut diu ahi. Chang 9, bung 9 katin, bung 10 chang 4. 2 Corinth bung 10 chang 4, sim inge. Ajeh chu kagalsatnau mansah hi tahsa a ahipoi. Ahin kulpi suhjahna dinga Pathen anga thahat tah ahi. Kulpi suhjahna dinga Pathen anga thahat tah ahi. Pathen in athutheng Pathen bohpi tauhen. Chulai a kipat ahin, Mitheng Paul in, kagalsatnau mansah hi tahsa a ahipoi. Ahin, kulpi suhjahna dinga Pathen anga thahat tah ahi. Tujing ka in taona thudol themkhat chu kasei nom chu. Ipu mitheng Paul in, kagalsatnau manchah hi, min gal asatna ahile, masang laiya gal manchah chu, tinsa, chemjam, sutin le thalpi ana man ahi. Tulaiya galsat manchah chu, chuho chu ahi kit tapoi. Thal jong mo thal ahi tapoi. Jat chom chom manchah soh tan ahi. Manchah phatah tah soh tai. Top asoh e, missile asoh e, jat chom chom asoh e. Ahinla, kulpi suhjahna ding manchah chu hicheho chu ahipoi. Ajeh chu hicheho jouse hi tahsa a manchah chu ahi. Mitheng Paul in, keiho manchah vang chu, kulpi suhjahna ding manchah chu tahsa ahipoi. Ahinla, Pathen anga thahatah ahi. Taona kiti hi, hiche lah a chun thu, Christian tahsan chate Pathen in eikoi in thu mangcha dinga eikoi ahi. Hiche thu hi aseitho in jong imang uvin, taonan jong imang uvin ahi. Hijeh chun Pathen in hiche thu hi amangchan, iseithona uvin jong na atongin, itaona uvin jong na atongin. Hiche thu mangcha hin Pathen in Satan kulpi chu eisuhjah soh ahi. Pathen chu loupina chang tahen. Taona kiti hin thil nasatah abol thei. Tao Pathen thu ikam uva soh pa jong hin na lentah atong e ti akisei e. Kei hi program a, program jouse hi Reverend Lunlal tin ahung um in, kakipah in, insung mi hon Reverend a nei hi achiuvin Pathen kathangvah in. Oi Pu Reverend D. Dongmel in ordination, ordain in a minister chu ama ahin, 2000 kum ahin. Hiche hin Chongthu Baptist Association hin ordination thu hin thil ni ana um in. Reverend ordain khat kipe ding, chuteng le thum ana um in, chulai chun thum in nakikhen in, pastor ordination, chuteng le licentiate ati. Tuhin pastor toh licentiate chu sumang uvin, Reverend ordain toh upa ordain ti akoi. Hiche hin, hiche lai a chun kei hi pastor ordain ti, ordination kachan hi pastor ahi. Pastor in pang in ting pang hih jongle, ordination chu pastor ahi. Minister chun Reverend D. Dongmel na hi. Kakipah in tuni chan gei hin, Pathen lhachan a chun hin tong in tong. Kei testimony khat kasei leng, kakipah tah khat chu. Association a February kala kalutna kipat ahi, tuni, tukum hi kum 29 tan. Kum 29 sunga hin, center dalha dinga kon Pathen in eikoi in, Pathen kathangvah e. Ajeh chu phaiya ka um chu kakipapi ahipoi. Ipi jeh ham tia ahile, kakipana khat chu, kei hi theology a jong sangtah pha kahipon, sim jong kahin, training institution a jong kache khapon. Association field sung hi kei training center dan in aum in. Ahinla katohkhompi ho jouse hi BD, MD, MTh, ti ho, doctorate ti ho ngen ahi. Ahinla amaho lah a chun kei jong Pathen in eisim tan, Pathen kathangvah e. Hijeh chun Pathen in kei hi ana tong ding ahi, ngailut thilpeh a eipeh ahi tin kakile. Hijeh chun qualification hing set set ho toh, tuni chan gei hin rank khat in ka um. Adeh deh in, Pathen na kahin toh ti, association a kahung lut in youth secretary kum 16 kahin pon. Chujou kit in mission kum 8 kahin pon. Aban kit in Central Church pastor in kum 4 ahi. Hichen se chu akibom a ahile kum 28 ahi. Tuni hin Pathen in kei hi imacha jong eingailut tapon te. Ajeh chu chihna le themna lama jong lhasam kahi. Tutam avang hin Koilang ham gampi ham khat na eisol mang tan ti ta kana kingaito. Kan khute jong Imphal center a um talou diu ahi, Pathen in lo, la mun ta pun ti kati. Ajeh chu qualification nem lang Pathen natong ding hijongle mi phatah um ahitan. Eiho hilai muna i um kit talou ding Pathen in, i um diu Pathen in jong phasah taponte. Hijeh chun secretary khat in vang kilut kit taponte, tia kana koi ahitan. Chuchun ka inkote jong lungthim in kigongin phaila ha dingin aum in ahi. Christmas masang. Sehin. Reshuffle ahin bol kit uvin ahile, katahsan lou laitah hin, Women Secretary dingin eihin them kit uvin, term khat o kit dingin kahung tan. Chijeh hin phai center hi, association worker kahung hi a kipat a hi, center dalha dingin kahung uvin. Hiche hi kei kivon jong hilou, kei sihna jong umlou, imacha panglou, Pathen koi kahi ti hi katahsan, chijeh a Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun, Tokhompi, Reverend D. Lomel hi, taona thudol a hin themkhat kaga sei nom chu, hichen kaga sei chu ama min hi kaga pha nom dia kasei. Taona kiti hin thil nasatah toh kiti. Nikum in jong kasei in. Oipu hi kum khat adammo tai. Ama hi Pathen thusei ahat banga hi, achunga natongpa dammona jong chu hat thou ve le kilo. Chijeh hin kum khat lhingset hi kithom ahi la. Adammona chu nangho jong nahet soh kei diu ahi. Chongkhu Baptist Association a Executive Secretary apost sunga adammo chu nasa thou ahi. Testimony lah chom chom jong soh ahi. Sehin, adam thei tapon, adam thei tapon. Oinu toh, abang le je hospital a kapu, kakoi ji hon. Tengle, ahung phat lom tengle kapu lom ji, ta chu kabol bol. Pathen lungset in, ol ol in themkhat khat ahung phat. Ahivangin aphatthei kit kit tapon. Nilhah seh le taona kamang. Taona vang chu, jing nilhah le tao ti tuni pok tao ti ti vang chu aum poi. Nilhah seh le taona tong, chapang ho, chongboi te ho neo cha cha nalai. Taona kamang ji le, kei lou va, kapansa. Taona kaman ji uva ahile, hiche sung laitah a chu thil kidang tah khat hung soh e chu, veng sunga. Pu Haolet, mi sao te na. Haolet Lupho. Ahung dammo in, General Hospital a aum e, Haolet. A kidney ani in a fail tai. Hijeh chun, hospital in jou tapoi, pam na man poi diu ahitai. Ahin ti. Chujou a chun, aphung mite ho, akihouvin, insung mite sese phung akihouvin. Koi langa pu ham ti akihouvin. Hiche chu kaja. Hapta ni hapta thum jou a hi, Haolet adam tai, imacha thi tapoi, tin ahung doh tai, ti ina hung ti tai. Hiche kahin jah nau nilhah a taona kahin man chu lung a. Taona kahin man uva. Reverend pu hi anga thei tapon. Keiho jouse kanga uva hin taona ahin thah pat in. Taona ahin thah pat in. O Pakai Pathen. Keiho taona hi nasan lou hita. Haolet, Haolet te in lam seh seh na ve na. Keiho nei lungngat hita. Iya tia le na mit kale cha jong nei vet hita. Kadammo a le ipi phachom ding ham. Kei kadammo a le nang dinga nei ipi phachom ham. Pathen chu challenge abol a, akinah pi ta. Kei kadammo a le nang dinga chu nei ipi phachom ham. Tia taona ahin man. Ahin man chai chai a. Insung mite jong kathip chen. Pao tapouve. Sa chu chi hi, itobanga kathip u hi, themkhat bang khat beh kisei lou ahile. Anom mo ding khat aum phat in. Tuni lha ana taona vang chu Pathen jong kingaito to jing tante, Pathen a hallelujah kati. Pathen lungsetna chu jou a kipan a tung ta. Pathen in louna a eiho chu phatthei ahin boh a, chujou a kipat a chu ama hi hung dam tan ahi. Pathen loupina chang hen. Pathen a itao ho hi, abang khat le itao o le ma itao eisanpi phat aum in. Abang le Pathen theina dinga ithohgim behseh phat le akonna a, ilunghanna jong chu Pathen in a-o, eingaipeh u ahi. Hijeh hin acha chu ihi pouva, idalhah lou pouva ahile, kiphin jongle koi ham. Angailut acha tah chu ahung kiphin teng le, kacha nahi le koi tah pai lou ding a. Hijeh chun Pathen in taona asah hi. Thu hi Pathen in nasatah a thilbol theina lah hi, ti akimu hi. Pathen in Israel chate Egypt gam a kipat in puidoh dingin Pathen in thu apen, Mose ahin pui in ahi. Mun khat ahin phah uvin, Rephidim mun ahin phah phat uvin, tui don ding ahe tapouvin ahi. Tui don ding ahe tapouvin, agancha ho, mi 600,000, numei chapang simlouva 600,000, 600,000 chu, numei chapang pumin kisim hen lang le 15,000 ahi. Mi hijat damsah don ding tui. Amaho bou hilouvin, aganchate ho jouse lungthim kit ahi. Hiche ho jouse adon chimset ding tui vang chu, vadung khat in dong hen lang hijongle, hithei ding ahi. Vadung jong chu aneo behseh, vacha ding ahile, achip kam khop lou ding ahi. Ahinla amaho damsa damnouna ding chu Pathen in Mose koma aseiyin, akiphin tauve, tabangin athum tauve, ti ahet phat in Mose chu thu apen. Chuin Pathen in Mose koma chun tui hi athumdoh tho ding, apoudoh tho dingin thu apen ahi. Pathen in Mose chu, natenggol in songpi chu von lang, tui chu goldoh in ati peh ahi. Number bung 20 chang 8 na kon hin sim leu chun kicheh tah a Pathen in thu a napoudoh ding ahi, songpi a kona tui chu napoudoh tho ding ahi. Hijeh chun Pathen in tahsan chate, achate hi isung uva thu eikoi peh u hi, hiche hi natong thilbol thei dinga ahi, ti suhmil lou ahi. Chang 8 chun sim inge kati. Number bung 20 chang 8. Tenggol chu kilah inlang, khopi pumpi kou khomin, nangma nahin, nasopipa Aaron ahin, miho mitmu changtah chun songpi jah a thu sei inlang, tui hin putdohsah tan tin seipeh in. Hitia hi nangman amaho dinga songpi a kona hi tui napoudoh ding ahin, chutah le khopi pumpi le agancha aboncha tui nadonsah sohkei thei ding ahi, ati. Pathen in thu athi boh tahen. Kicheh chet a napoudoh tho ding ahi. Pathen in thu hi eipeh u hi imanchah uva, ama na itoh diu hi Pathen in phasah chu ahi. Ahin Israel chate hi aphunno uvin, Mose le Aaron hi adou uvin, adamchah nau chu kiphinna anei uvin, amani chu ahou seh seh ding phat uvin, Mose chu alunghang tan ahi. Lunghan lai tah a nakitong vang hi apha khatcha ding aum pon ahi. Lunghan pen a thu kisei jong hi apha khatcha aum pon ahi. Kei hi kei in kalung phat a thu kasei a hile, athi thina ding bou kakisei jong ahi. Ithi thina ding bou, ikipalpal na ding bou kisei lou ahi, lunghan pen ahi. Mose jong chu asuh lunghang phat uvin Pathen in, napoudoh tho ding ahi, songpi a kipat a, tia asei hi. Pathen in athupeh hi ama apalkeh tan ahi. Ajeh chu, asopi hovin ama hi asuh lunghang phat uvin. Kei naho dinga hi songpi a kona hi tui kapoudoh thei thei a napoudoh ham tin, alunghang in songpi chu tenggol a ahou ahile, tui vang chu ahung putdoh nan, Pathen vang chu ahung dam thei ahi. Hiche hin lolhinna jouse hi Pathen lunglhaina ahi ji poi. Tunia Pathen deilou lama themna hinkho mang louva, mi hao tahtah jong um maithei. Aga chu haona le nopsahna chu ahi nai. Ahivangin alampi chu dih ham dihlou ham ti koiman aphu ji poi. Hijeh chun Mose jong hi, poudoh tho, ati chu mangcha kit louvin, avoh tho in. Ahi, tui chu ahung putdoh nai, ahinla anoi chu isim be ahile, nangman kathupeh hi athenga nabol talou jeh in, Canaan gam chu mit a vang namu ding, hung vang naum talou ding ahi, Keima thupeh hi athenga nalah a, athenga neibol talou jeh in, Canaan gam vang chu nalhung talou ding ahi, ti hi ama a dinga achan ding chu aseipeh tai. Hiche hi Pathen thupeh athenga bol lou jeh chu ahi. Hijeh chun Pathen in thu mangcha a na idoh diu hi eisei diu ahi. Tun jong tunia hin itaonau, ithumnau, Pathen thu ikihoulim ho jouse hi Pathen in amanchah a, khonunga hung lhung ding thilpha ichan diu ahi. Pathen eilunsat tei diu ahi, iginchat lel lou diu ahi, ti hi kaga seinom chu ahi. Sa. Kagalsatna manchah hi tahsa ahipoi. Kulpi suhjahna dinga Pathen anga thahat tah hi mithiam Paul in asei. Tahsan chaten kidoupi inei uvin ahi. Ipi kidoupi vang? Pathen doupa chu kidoupi u ahi. Pathen in Satan adou poi, Satan in Pathen adou ahi. Pathen in Eden pon a chun mihem asempa hi akol in ahi. Akivoppi dingin, a inneipi dingin numei khat asem in ahi. Pathen in amani chu akivoppi in Pathen hi alunglhai jin ahi. Hiche chu tunia eiho insung mi ium hi, Pathen in hiche insung, Pathen le Adam le Eve insung khat banga achenkhom a, kipah tah le lungdamsel a, chamna le lungmong a hinkho amankhom ding uva chu tuni insung hinkho hi iman u ahi. Enjoy in taona imang u ahi. Atepi le amounu kah a, apa le acha kah a, anu le acha kah a, inneipi le inneipu kah a, kipana le chamna le lungmonna le Pathen jabolna aum jingna dinga itao u hi ahi. Satan in Pathen lim iphonau, Eden pon a Pathen le asemsa mi insung khat banga kipah tah a hinkho aman ding hi Satan in ana suhseh ahi. Tunin jong Christian insung pha ium theilouna diuva Satan in hiche chu adou jing ahi, isuhmil lou ding ahi. Hijeh chun Pathen insung hi Pathen Satan in attack abol jing chu ahi. Hijeh chun tahsan chate eiho hin kidoupi inei u ahi. Satan chu eiho dinga ikidoupi u chu ahi. Eidou u chu ahi. Satan le mihem hi kidou hen lang hile kon adou dem? Satan le mihem hi kidou hen lang hile kon adou dem? Mihem in ikidoupiu Satan chu itobang ho chu ham iti ahile, Ephesians bung 6 chang 12 a, ikidoupiu chu pipu ho toh khatna a, nina a, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, van mun kho a lhagao gilou engse ho toh kigol toh ahiuve. Ephesians bung 6 chang 12. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, vannoi muthim vaipo ho toh, van mun kho a lhagao gilou engse ho toh kibon ihi jing uve. Tahsa le thisan toh kibon hipouve, hiche ho chengse toh kibon hipouve. Lhagao nunnem ho toh kibon hipouve. Thahat thunei ho, van mun kho a lhagao gilou engse ho toh kibon ihiuve, tahsan chate. Satan hi toh mihem hi kibon ding hile, kisat ding hile, koi jong adou dem? Satan, Lucifer hi Pathen te lah a, vantil te lah a khat ahi. Ahin Pathen ahin dou phat in, Bible theng hon seiyin, leiset a ahin tolha, van a kipat a hung kinolha ahi. Amaho thilbol theina thahat hi mihem in iphah jat ahi. Mihem toh kitekah jat ahi. Athilbol theina. Satan thilbol thei. Satan le mihem hi kitekah thei ding hen lang, akidinpen hon ding hi itobang lim le mel pu dem ti hi vetsah leu. Satan thilbol thei thahat dan chu Pathen tobang ahi. Mihem hinna apeh lou cha bou hi Pathen tobang ahi. Ama hin itobang thilbol thei anei dem? Ama lim le mel hi gave leu hen. Ama kisem ding dan hi mihem toh kisat ding hile, thi lukhuh kikhuh intin, thi ki-omkho ki-ai intin, chuteng le, akichoi jong chu, chemja, tengcha hintin, galmanchah lhingset na kibol hiding ahi. Akisatpi ding, akidoupi ding mihem chu, ama toh tekah ding hile, mihem hi, akoma dolchep tabang khat hiding ahi. Chutabang galmi lhingset na kibol khat chun, akoma dolchep chu i asah tha. Achemja thu in olchan ga tong kha jong le tan jet ding kichai le ding. Satan le mihem kidou ding chu, atahtah kidou ding le, chutabang chu ding ahi. Satan hi, Satan pipu ho, thahat thunei ho, vanmun lou, vanmun ho a, lhagao gilou engse ho kiti, thil poi tabang in an Satan. Puja jong leng ti uva. Tua hilai a um ahile chomkhat jou le khulanga kilah jeng. Athilbol thei thahat dan chu mihem toh kitekah thei lou. Kaneo lai in, pastor ka koma, pastor pa kanin. Tolphei a achen lai thusim asei. Ka gollhan lai uvin, Tolphei a kachen uvin. Chua chun, kaloi ho khat hi, gollhang khat hi, nilhah, khojin tiltil ahin, in thang langa ethan ache e. Mi thinglhang a chule turin jong umlou, gamvoi pumpi chule turin hi jeng. In noi langa hin ethan ache. A etha kachena chun, nungah ni gari in ahung tou khan in. Thilha nungah ni hi gari in ahung tou khan in. Ahung phut in, ahung in. Ahung phut jeng in, vut khan in. Kamasanga ahung kima khan in. Hung in, hung in, Silchar bazar a, bazar kai a che u kiti. Ahi ti khan in. Chua chun aman, kache in, agari chu mun a chu katou vang a. Ahung phut in ahile, Silchar bazar a ta. Bazar a kakai uvin, amani chun mithai jong achoh khan in, sei in, mithai jong chu eipe hon in kahin kipu e. Sei in, chomkhat jou phat in, hung in che taute, ati kit hon in, gari chunga chu kakaldoh ahile, ahung phut kit in ahile, ka ethahna mama kahung kit. Chua chun ahung in, nungah ho koma chun, tuni lah a hi, Silchar bazar a kache ahi, tile koima chan atahsan pouvin atoh ahi sah in. Iti natahsan lou ham, hi mithai hung hi ne uvin, tin, amithai poh chu ahin pom in nungah ho chu aneh sah in. Thilha natoh theina chu, nungah anunnem penpen jong hiche abol thei. Lhagao gilou engse ho chun iti bol thei tadem. Hiche ho chu tei kidou ahi. Eiho joja hina. Thilha nungah khat in gari atol a, apenpen a, abut butna mun alhun thei jeng. Hiche sese jong chu mihem in bol in ti leu hen, itia ibol lou ta. Ahi, chutabanga thilbol thei thahat chutoh, tuni tahsan chate ikisam ahi, ti sum. Sa jong ikisat thei uvin, akisat thei bou hipouve, jo jong ijo kit thei uve, ti hi Bible in asei. John, Gospel John bung 16. Isim sim a hile, hitin asei, Pakai Jesu Christa. Tahsan thu. Leiset a hin, gentheina nanei uvin, seijui ho koma dalha ding thu. Nahon gentheina nanei uvin, kahe nai. Nahon gentheina nanei uvin, ahi, lungmong un, keiman vannoi kajo tai. Pathen thu kathei bou tai. Nahon lungmong un, keiman vannoi kajo tai. Bible hi hoitah a isim a hile, maths formula kitoh a kitoh tabang hi ahi. A formula kitoh a hile, ima jouse hi bai ahi. Satan gal chu eiho toh kidou a jo thei bou ahipoi. Ama vang kisat thei uvin, jou jong ijou thei uve. Ipi jeh a ijo diu, nangma thahat vanga najona ding khatcha aumpoi. Pakai Jesun asei hi, sei hi ho la. Leiset a hin gentheina nanei uvin. Ahin lungmong un. Keiman vannoi kajo tai. Vannoi ati hi agiloupa Satan asei ahi. Satan jong chu Christa ahi. Achutia le Jesu Christa chu tahsan a nakisan lona ahile, vannoi loupa nanei phat a chu Satan vannoi chu ijo ahitai, Pathen loupina chang hen. Hijeh chun Satan chu ikisatpi diu chu ahi. Iti kisatpi diu, nangma thaneina a kisatpi diu ahipoi. Pathen Chapa Jesu Christa chu vannoi loupa chu ahi. Vannoi loupa chu nanei a ahile, vannoi chu najo ahitai. Vannoi loupa chu tahsan a, Pathen Chapa ahi tia amanchah isim a ahile, vannoi jou cha chu ahitai. Hijeh chun tuni hin, Christa hinna thu hi eiho a aum a, ahile, ama athu hi, itaona, iseina, itohna ho jousea, Pathen in jona eipeh diu ahi. Tunin, tehse khat in mi agaosap ma le phung am, itahsan uvem? Tehse khat in insung khat chu agaosap ma, ahilouva le tehse khat in thil khat chu agaosap ma, mi khat chu agaosap ma, ahi ti tahsan ahi. Satan hi tahsan chate, dou jong idou thei uvin, jou jong idou thei uve. Ipi jeh in, Christa vannoi loupa itahsan uva ahile, Satan chu ijosau ahi. Satan joupa chu inei uva ahile, Satan chu ijo ahitai. Vannoi joupa chu itahsan u ahi. Pathen in athutheng ibonchauva dingin athuhil tahen. Tahsan dettah a taona iman uva le, phat khat le tunia, Lunghet insung taokhomna itaonau hi, a result jong phatah a imu ahitai. Tua itao kit diu ho jong hin result phatah a imu be diu ahi, ti tahsanna inem ten hila ipan diu ahi, ti hi kahin seidoh nom ahi. Taona a itema ijot diu ahitah jeh hin, la khat ana ngai diu hitin, amasan, tuchunga Pakai vahchoi dinga insung mi ho jouse thalheng a vahchoi lasa dinga, talent nei inao in la khat hin sah diu hintin, hiche jou teng chule taona ngaito banban sa ana sei u hitin, la toh thu toh ana bol u hitin, la khat ngai u hitin, lunglut tah in thanom tah in ngai u hitin, hiche jou teng chule taona item number 3 sanna pa hi ina bit hi. Pathen vahchoi la ana ngai u hitin. Taona item, serial number 3, khatna kipat ni chan gei aumin. Lhagao lam thudol, Matthew bung 18, chang 14. Khatvei hin sim inge kati. Matthew bung 18, chang 14. Chutobang chun hiche aneocha ho lah a khat tou amanthah ding hi vana um na Pau lunglam ahipoi. Aneocha ho lah a khat amanthah ding hi vana um Pathen lunglam ahilou ahi, ti hi. tu jingkah i taona diu Bible text chu ahi. Doungel insung mite ho jouse, tuni vannoi pumpi i hup diu ahi. Hiche chungchang in adeh deh in insung mite hi lhagao lam thudol a khatcha beh amangthai umlou ding hi i thiltup u Pathen in eideisah u chu ahi. Bible a phatecha in asei tai. Aneocha ho lah a khat pen amanthah ding jong chu Pathen lungdam apoi, atin ahi. Chujeh hin tunia i gelkhoh diu hi, amimong pentah jong, alhasam pentah jong, ahatlou pentah jong, Pathen gam a dinga huhhingna sochatna anei teitei ding hi, hiche thil thupi tah ahi. Oipu Khaiya kamin athuseina a, thusim khat aseiyin, mipa khat hin, achate ho jouse hi Pathen huhhingna thu ana puijin ahi. Amaho lah a chun John kiti achapa khat hi thakthim ahi ding ahi. Apa thuhilna, anu thuhilna sang pon. Ama hi hinkho nomtah khat amangin, a inkote ho lah a chun Pathen hou thanopna chun ajao pon. Hijeh hin apa hin insunga kitah ding name plate hi khat ajih in ahile, kei le ka insung mite vang Pakai kin jing kabol diu ahi, ti hi Joshua thusei hi kitah ding agon. Name plate chu ajih gon ahile, ajih thei poi. Jih ding agon ahile, achapa John chu, kei le ka insung mite vang Pakai kin jing kabol diu ahi, atina lah a chu jao lou ding ahi. Ajeh chu aman Pathen ging lou, a inkote toh Pathen houkhom lou. Chujeh chun ajih got vang a chu jihdoh thei lou, jihdoh thei lou. Ama chu ajol jol jong Pathen hou dinga nom lou. Chua chun jih ding abol le la kitah ding la bol teitei. Achaichaina, achapa lah a huhhingna puilut jou lou ahi phat in, ama jong akingaito tun, chuvang hi katah lou jong le thei lou ahi, katah nom ahi jeh in, name plate chu ajih in. John panglou in, chapa John panglou va kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi, tin ajih in atah e. Nikhat hi achapa John chun ahung mu tai. Chua chun apan name plate atah chu ave. Chapa John panglou va kei le insung miten Pakai kin jing kabol diu ahi, ti atah amu phat na chu, alungthim sunga Pathen in thu asei, akisih behseh jengin apa koma ache, He pa, nei ngaidam in, kagel khel ahi, tua vang hi kei jong kadao ding, insung miten Pakai na itoh diu ahi. Apan apojin, akipah behseh in. Hichea chun name plate chu asumangin, chua chun kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi, ti chu akitah tai. Pa Pathen chu loupina chang tai. Insunga jong alhasam pen khat, ahatmo pen khat, gentheina a jong agenthei pen tah khat, agenthei jeh a mangthah ding. Alhasam jong chu alhasam jeh a mangthah ding. Chuteng le athemmo jong chu athemmona a mangthah ding ti hi Pathen phatsah ahipoi. Hijeh chun eiho jouse ikisah doh tou uva, Pakai jah dinga, Pakai lah thei thei tah a i um diu chu Pathen deih ahi. Insung mite ho, kilungkhat tah a Pakai jah dinga pan ilah khom uva, Pakai jah dinga huhhing chan, tahsan um, Pathen kineppi um ihi diu hi, insung lim le mel, Pathen lunglaina chu hiding ahi, ti hi ana gel uvin tin, khatna a, Doungel insung mi jouse lhagao hinna anei cheh theina ding. Lhagao hinna anei cheh theina dinga taona iman ding ahi. Leiset chunga ihin lou hi thil dang ahipoi. Ama gam le achonphatna chu hol masa ding ti hi number one chu ahi, jan hin thupi in kicheh teh in ta. Ilungthim uva cheng masa pen ding, lungthim laltouna tou masa pen ding, talai sunga tou masa pen ding, ilungthim sung talai a tou masa pen ding chu Christa chu ahi. Hijeh chun huhhingna hi inei masa pen diu. Chikal val le achate neh dinga lom Pathen in eipeh diu, nei dinga lom Pathen in eipeh diu, hina dinga officer hi dinga chu phasah lou le ihi diu. Hiche dinga chu ithum diu, number 1, hinna inei cheh diu hi, thilkhoh pen tah chu ahi. Anina chun taona iman kit diu hi, tu le tu a, kou lamkai inei ho hi, Reverend, Pastor, Upa ho, Evangelist, Missionary, Pathen manchah ahi diu le, a insung cheh uva damthei, adamtheina diu, chule Pathen natong akibe jing na dinga hi taona iman diu ahi. Chuin, Reverend Pastor inei uvin, Upa ho jong inei uvin, Evangelist jong inei uvin, Missionary jong ihi uvin. Missionary a che, cha le naote ho aum uvin. Chuho jouse hi adamthei uva, Pathen manchah ahina diuva hi itao diu ahi. Hiche kalval chu ahipoi, amaho a chu kimang ding ahipoi. Reverend, Pastor, Upa, Evangelist, Missionary, amaho a chu kinga ding hilouvin, Pathen natong ding hi, aban aban a jong, ahung kiseh be, ahung kiseh be thei dinga hi, taona iman diu ahi. Tulai hin, Reverend ahi mana chu taona manpi lou ding hitam, Pastor ahi mana chu man lou ding hitam, Upa ahi mana, Evangelist ahi mana, ahilou le Missionary ahi mana chu, Pathen natong dinga kipedoh uvin amaho hi ahat ahi tah tia chu donda inei uva ahile. Idonda uva ahile, ihin mudoh diu le, eiho sanga ana lhasam mai. Mihem hi, alhasam thei ahi, ahatmo thei ahi, ati ahi. Hijeh chun taona imanpi jal uva hi, amaho hi kisemtha intin, hat jing diu ahi. Taona pang louvin, koimacha alhingsa le abulhingsa umlou ahi. Itaonau jal a chu lolhinna anei diu ahi jeh in. Tunia hi amaho jouse dinga taona iman uva, amaho a kinga louva, Pathen natong ding ahung pun be jing na dinga taona ina nei ding ahi. Athum channa chun theological training bol ho alolhin thei cheh na ding le Lhagao lama doctorate ahung umdoh theina dinga, Lhagao lama doctorate ti hin Bible thepna lama, theology lama doctorate insunga umdohna dinga taona iman ding ahi ti hi. Theological training bol ho ahithei ahile, Covid a teng le hi jong lakhom u hitin, training bol ijat ham ti ho jong lakhom jeh a taona imanpi ji diu hi phan tin. Tuni alhangpi in theological training bol ho adingin taona mang u hitin, chuteng le doctorate chan geiya theology lama lolhinna inei theina diuvin. Tuni itaonau hi foundation ahi. Itohnau jouse a foundation chu taona ahi jeh in, tuni taona isumil lou diu chu ahi. Ali channa in, Pathen vahchoi lasa ho, Pathen in amanchah na diu le, la them apun be na dinga hi taona iman diu. Pathen vahchoi lasa kiti hi talent ahi. Talent neilouvin koima thil khat chu lolhing tah in abol doh thei poi. Ahin tunia het diu chu, min la sa thei soh kei in. Eiho insung bou hi koi la sa thei, vannoi la la sa thei, vannoi hin tamtah um nan. Ahinla Pathen manchah bou hi. Pathen in amanchah ding chu ahi athupi a. Hijeh chun vahchoi lasa ho hi Pathen manchah hi ding chu thil thupi ahi. Tengkol tamtah aum nan ahi. Tengkol tamtah ana um nan, ahinla Aaron tengkol chu pa ahi. Pathen thu asei. Aaron tengkol tamtah, tengkol 12 achoi khom uvin, tabernacle sunga akoi uvin, ajinga agavet uva ahile, Pathen amanchah ding pen chu koi chu ham, ana pah ding ahi ti chu. Aaron tengkol chu ana pah ahi. Tengkol um cheh cheh jongle Pathen in Mosi tengkol chu amangchan ahi. Thil dang tamtah um jongle Pathen in amanchah kiti hi thil thupi ahi. Mosi in atengkol chu tuna ale la ahile, gul akisoh in. Gul akisoh in. Egypt lengpa, Pharaoh lengpa, doi them, ai them ho, gamsunga miching mithem ho jouse akou khom in. Mosi, atenggol asei la ahile gul asoh tai. Nangho jong bol uvin. Chuchun atenggol u chu, tol a asei lha uva ahile, gul akisoh soh kei. Ahinla, Mosi tenggol gul kisoh hin, Pathen in amansah ahi, ti melchihna dimin. Mosi tenggol gul chun, Egypt lengpa, Pharaoh lengpa, sohte ho, tenggol gul kisoh chu, abonchan aban soh kei tan ahi. Pa Pathen loupina chang hen. Pathen in amansah kiti hi, thil chu mi ahi. Mihem um cheh cheh jongle Pathen in amansah ding chu ahi, angai a. Lasa them um cheh cheh jongle Pathen in eimansah ding chu ahi, angai cha. Hijeh chun thusei them um cheh cheh jongle Pathen in amansah ding chu ahi, angai a. Theologian tamtah um jongle Pathen in eiman ding chu ahi, angai a. Pathen in eimanchah lou ding tamtah um chu phachom lou ahi. Aum kham kham hi Pathen in eimanchah ding chu ahi, angai a. Hijeh chun Reverend, Pastor, Upa, Evangelist, Missionary, isol ho jouse manchah, Pathen manchah hilou va ahile, ga isol lou ahi. Pathen in amanchah ding chu ahi. I missionary sol ho jong hi genthei jong chu tah tah. Ahinla genthei tuna muna chu ga asol uva chu, asol diu chu ahi. Ga asol diu chu adoi le amu ahi, agenthei diu chu amu pou ahi. Genthei thoh ding chu hesa talent in lasem pan seina. Hijeh chun genthei aga thoh ding chu ahi, a target hilou ahi. Genthei thoh ding hesa talent thi chan geiya kasih lou ding ati. Ahinla ahen pen tah chu chu hilou ahi. Genthei athohna, hahsatna athohna kal lama lolhinna pa chu ahi. Pathen in amanchah a lolhinna ding pa chu ahi. Hiche lolhinna dinga abol jeh a chu hahsat genthei tamtah in thoh ahi, thoh ahi. Hiche pa chu lolhinna ding Pathen lungtup chu kabol, molso pou le mitheng pon in kahinkho jong ka-itcha poi. Hijeh chun nabol pa, nabol ding chu chu ahi. Hijeh chun eiho jong, itohna missionary isol ho, Pathen lasa them ho, pastor ho, reverend, chuteng le missionary, evangelist, chuho jouse inei nauve. Hung pun jong hung pun peh uhen. Athupi pen, ga ahin sona diuva Pathen amanchah ding chu ahi. Hijeh chun tuni, lasa them inei ho hi Pathen in mitthi puma amanchah a, lhagao ga so ahi theina diuva, taona imanpi diu ahi. Chutobang Pathen manchah, chutobang Pathen loupina phongdoh thei, lasa them, chanu chapa, ahung kisep dinga, tunia tahsan sa nu le pa te ho, itaopi diu hi, thil thupi ahi. Mitheng Paul in, jongle kachung hi, ong hom lai kum khat hi ding e. Tunia Pathen thu hi, ahom lai, ahom lai kum khat hi ding e. Igenthei lou panna ding hi. Taona khatisai nang uva, cha le nao ho, lamkai pipu ho, Pathen manchah hi ding hi. Tunia, itaona uva kingam hi, ti. Sumil louvin taona khatah ana mang hite, ti kahin sei u ahi. Itaona diu ho chu kahin sei tan tun. Aban, ban sa itaona iman diu. Taona item khatna, Donald insung mi jousen lhagao hinna anei cheh theina dinga taona iman ding, itao uva. Itaona mun cheh uva, taona isei uva. Amen tilouva. Number, serial number 2 kahin sei kit ding. Chuteng le itao lou teng le 3 kahin sei kit ding. Chuteng le ali channa taona iman ding. Ali chaina a taona akumkana hi Reverend Pastor Mamang le Mang hin phatsai hin neipi diu. Chujou teng chu ito doh kit diu. Abana iman kit diu ahi. Ihet thei nau chu na. Serial number 1, taona iman diu, 2, 3. 4 na teng le, tao kumkana, Pastor pa, Mamang in ahin man ding, chujou teng chule ito doh diu, aban diu ahi. Tun, Donald insung mi jousen lhagao hinna anei cheh theina dingin, Panmun eima hithei na sin pan tau, pan tau, pan tau. Nira kelo a chai na ge a, ti kan ni lo.